Mmene zimayenera kukhalira, bwalo linalowa lero kumva mlandu wa VJ Ken, yemwe amadziwika ndi dzina kuti Kenneth Makina. Bwalo linalowa pawiri. Poyamba, chifukwa mboni zomwe zimapereka umboni wawo lero anali ana achichepere, ndi analowa ku amati private chamber, komwe mafuna amve umboni bwinobwino kwa anawa. Ife ngati atola nkhani sitinaloledwe kuti tilowe nawo kumeneko. Ndipo atamva mbali imeneyi, bwalo linalowa kutipasa mpata kuti timve kuti bwalo likambe zotani ku nkhani ya belo. Kukumbukira bwino, ananena kuti belo apereka tsiku la lero akamva umboni wa ana amenewa. Ndipo bwalo lapereka belo kwa VJ Ken atakwanirisa zomwe bwalo limafuna, ndipo mlandu umenewu ubweranso pa 19 December. Tinacheza ndi anzathu a State, ngakhale mlandu tsopano watengedwa ndi maloya. Maloya amenewa ndi aboma, si apolisi soyayi. So tinacheza nawo, tifuna timve kuti kodi ngati a State anati bwanji. Lerolo a State amabweresa mboni pa nkhani, timapitiriza monga tinanenera kuti tikufuna nkhani iyende mwasanga. So lero tabweresa mboni zathu ziwiri zomwe ndi ana, chifukwa chake nkhani yake inamvedwa in private. So ana awiri amene waperekera umboni wawo, pa 19 pakhala pakulowa mboni zina 4. Umboni uwu, chifukwa chokuti ndi wa ana, nde sindingaunene panopa, koma ndi umboni wabwino womaliza. Kwinako mutha kuzamvera chifukwa izalowa public hearing. Koma milandu yake imene tikuwazenga Kennedy ndi ya abduction number one, komanso sexual intercourse with the child. Ife timagwira ntchito limodzi ndi apolisi, tili mbali imodzi ya prosecution. So titayioneka nkhani komanso public interest, kutengeranso kuti inokhudza ana, natengapo chidwi kuti tiathandizire. Pa 19 December tikupitiriza kulowesa mboni zathu ku court. Tili ndi chikhulupiriro kuti mboni zonse 4 zizalowa pa 19. Tikufuna timalize nkhani mwachangu. Tinacheza ndi a State, tinachezanso ndi maloya a VJ Ken. Iwo anena kuti ndokondwa kwambiri chifukwa chonena kuti bwalo lamuganiza VJ Ken kumpasa belo. Komanso ananena mosindika kuti malingana ndi umboni omwe anawa apereka, amachita na contradict munjira ina, si umboni weniweni omwe ukanalepheresa khoti kupereka belo. Ndipo iwo angati a defense anena kuti akamabwera akonzekere kwambiri, chifukwa iwonso ali okonzeka kubweretsa mboni 48 zomwe zizayikire mboni mbali ya Kenneth Makina. Chimene chachitika mu bwalo lelolo ndikuti khoti poyamba linanena kuti lidzafuna limve umboni kuchokera kwa aboma, komanso kuti pakutha pakumva umboni wa mboni ziwiri, khoti lidzapereka chiganizo chake pa bail. Ndiye mboni ziwiri za boma zinabwera zimene zaperekera umboni wake, ndipo ife tinalinso ndi mwayi wozifunsa mafunso mbonizo. Mbonizo ndi ana amene tinali ndi mwayi wowafunsa mafunso ku chamber. Ndipo titamaliza, khoti laona kuti ndikofunikira kuti amene akuimbidwa mulandu apatsidwe bail litamva maumboni awiri amenewo. Kumbali yathu ifeyo, chimene tinganene ndi kuti awawa aboma ndi amene ali ndi ntchito yayikulu yoti agwire, chifukwa chakuti kwa ifeyo tikukhulupirira kuti nkhani yathu ili bwino kwambiri. Mboni ziwiri za boma zimene zinaperekera umboni wake lerolo zimatsutsana-tsutsana zokhazokha, kusonyeza kuti kumbali yathu ifeyo tilibe nkhawa ndi nkhaniyi. Iwowo aboma ndi amene akuyenera kuti alimbikire kuti mwina nkhani yawo ikhale bwino, koma kwa ifeyo mboni zimene tinafuna kuti tizifunse mafunso bwinobwino ndi ziwirizi zimene zinayankhula zotsutsana-tsutsana, zimene kwa ifeyo tikuona kuti ndi zinthu zomuchitira ubwino Ken, malingana ndi kusiyana ndi zimene zimakambidwa kunjako ndi zimene zakambidwa mu khoti ndi zosiyana kwambiri. Ndiye mboni zina zimene zibwere mu khoti zikuyenera kukhala mboni zimene mwina zinangouzidwa kapena zinangomvetsedwa kapena zinangolandira malipoti a nkhaniyi, koma mboni zimene anabweretsa lerolo ndi mboni zimene aboma amazidalira kuti ndi mboni zawo zofunikira pa nkhaniyi. Ngati bwalo lingapeze kuti pali nkhani yoti Ken ayankhe, ndiye kuti ifeyo tikuyembekeza kubweretsa mboni zochuluka, mwina mboni zopitilira 48, chifukwa chakuti alipo anthu ambiri amene akumudziwa Ken ndipo ndiwokonzeka kuti afotokoze kubwalo mmene amamudziwira Ken, komanso kuti apereke chithunzithunzi kuti zimene zakhala zikukambidwa za Ken ndi zimene zili mubwalo ndi zinthu zosiyana. So onsewa akutipeza ifeyo kunena kuti inenso ndili ndi zinthu zoti ndikambe pa nkhani ya Ken, chifukwa chakuti zina zimene zikukambidwa ndi zomusinjirira, komanso mmene taneneramo, mboni za boma zatsutsana zokhazokha. Mwachitsanzo, ndikhoza kungonenapo kuti mboni imodzi imene akuti ndi odandaula inafotokoza mu khoti kuti akuti atapita ku polisi ananena kuti, "Ine nkhanizi ndi zabodza, sindikuzidziwa." Koma kenaka lilolo atabwera mu khoti wanena kuti nkhanizo ndi zoona. Ndiye tinamufunsa kuti, "Ndi chifukwa chani kunena kuti nkhanizi ndi zoona lelolo pamene ku polisi unanena kuti nkhani ndi zabodza?" Ndiye wanena kuti, "Ayi, ndangonena choncho, ndikunena choncho chifukwa choti taona kuti akeniwa amangidwa." Ndiye timanena kuti, "Ah, iweyo unena kuti nkhani ndi zoona chifukwa choti akeni amangidwa, pamene ku polisi popanda ukuopseza wina aliyense, wekha unanena kuti nkhanizo ndi zabodza." Ndiye tikudziwa kuti zoona zenizeni za nkhani zidziwika bwinobwino malingana ndi mboni zonse zimene tidzazibweretse mu khoti muno. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Mwakoma nonse, bye bye.